Reit, mae eisiau mwy amser ar hwn. Da chi'n mynd i wneud cystal yn hwn o gwbl. Reit? Felly, grandewch ar hwn os gwelwch yn dda yn ofalus iawn. Gwelwch yn siŵr bod chi'n dallt o. Iawn. Symbol carbon 12 yn y ffurf yma. Mae hynna'n golygu X na gyda llaw di just pa bynnag rhif da ni'n ddewis. Gyda hwnna fod yn sodium N, A, N am nitrogen. Dyna be mae'r X yn sefyll, iawn. AZ ydy ryw rhif, a A ydy ryw rhif niwcleon, a Z ydy ryw rhif atomig, sef y rhif gwaelod. Nawr, maen nhw wedi wneud enghraifft i chi'n barod. Iawn, so hwnna ydy carbon 14. Iawn, so mae carbon 12 yn mynd i gael yr un rhif atomig, sef 6. Iawn, oherwydd mae'n gael yr un nifer o proton yn y nucleus. Wrth gwrs, mae'n mynd i gael yr un symbol, achos yr un elfen, iawn. Ond mae gan efo rhif mas gwahanol a 12 di hwnna. Right? So mae carbon 12 a carbon 14 yn ddau isotop o'r un elfen. Ddau fersiwn o'r un elfen. Ddau yn nhw'n carbon. Nawr, be di ystyr hyn? Wel, 6 ydy'r rhif atomig. Mae hwnna'n deithio ni sawl proton sydd yn y nucleus. Mae hefyd yn deithio ni sawl electron sydd mewn atom neutral. Ddwn ni'n ôl at hynny. Da ni jyst yn mynd i ganolbwyntio ar y nucleus rwan, iawn? So, sawl proton sydd yn y nucleus. A mae hwn yn deithio ni sawl niwcleon sydd yn y nucleus. Right? Hynny yw, be di cyfanswm y protonau a'r niwtronau o fewn y nucleus. So mae yna 12 ohonyn nhw. Nawr, dyma ni y nucleus. Right? Nucleus atom. So mae gen ni na chi llanast ynddo. Right? Drio ni eto. Right? Nawn ni'n neud efo blobs. Okay, so mae gen ni 1, 2, 3, 4, 5, 6 proton. A mae gen ni 12 niwcleon i gyd. Right, so na i ddewis dynau'n brown. Iawn, na mae rhywun yn debyg i coch dydi. Na i ddewis dynau'n gwyrdd. Right. Mae gen ni 12 i gyd, so mae rai bod gen ni, wel, os mae ni 12 a mae gen ni'n gwybod beth i 6 yn nhw'n barod, mae rai bod yna 6 o'r pethau eraill nhw. 1, 2, a heina ydy'r neutron. 3, dwi'n gwneud dwbl fanna. Dwi'n cael hwyl am ni heddiw, dydw. 3, 4, 5, 6. Right? So mae yna 6 neutron. Iawn? So, rhif mas ydy 12, oherwydd mae yna 12 ohonyn nhw. Just gwirio. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12. So yna ydy'r rhif mas, os mae yna 12 niwcleon. Neu'r rhif niwcleon maen nhw'n gael yn weithiau. A wedyn, mae yna 6 proton, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So dyna ydy carbon 12. Carbon 14, wel, mae o'n neud 14. So mae rhaid, nawr, da ni'n gwybod yna 6 proton, a mae gofyn 14, so mae rhaid bod yna 2 arall yn neutronau. So mae yna 1, 2 neutron ychwanegol. So dyna carbon 14. Reit, a ni'n mynd yn ôl at hwn. Reit. Nawr te. Okay. Yr adrodd ni gwneud cynnwch 14 wedi ysgrifennu nesaf. Reit, nawr, cwbl di hwn ydy mathemateg syml, mathemateg pen. Iawn? Hynny yw, mae'r rhifau ar y top yn gorfod cydbwyso, ochr yma yn gorfod yn hafal i'r ochr yna. Meddyliwch am hwn fel hafaliad. Cwbl mae'r saith yn dangos ydy bod yn mynd i'r cyfeiriad yna mewn amser. Iawn? Ond mae'r ochr yma yn gorfod bod yn hafal i'r ochr yna. So, 1 plus rhywbeth yn gwneud 14 plus rhywbeth, wel, wrth gwrs, 14 ynde. Ydych chi'n gweld beth, ydych chi'n gweld pa mor syml ydy'r cwestiwn yma. Iawn? So, 1 plus 14 yn 15, 14 plus 1 yn 15. A wedyn dim plus 7 yn gwneud 6 plus rhywbeth. Wel, wrth gwrs, proton. Ni'n gwybod bod proton efo rhif atomig 1, achos mae o'n 1 proton. Iawn, rhif atomig, bydd nifer o protonau. So mae gen i rhif atomig 1, so gael yr awr. Dyma gweithio fi, 1. Iawn, a mae'r rhif proton 1,
Felly yn rhy masif oherwydd mae niwcleon, mae proton yn rhywbeth sy'n dod o'r niwcleus. 1 plus 6 neu 7, 7 plus dim neu 7, so mae hwnna'n iawn. Nawr, ar ôl holl rwdlan a siarad dwi wedi gwneud, gobeithio bod rhain yn gwneud synwyr rwan. Right? Mae niwcleus 1.46 carbon yn cynnwys, wel, 6 yna yn deud bod yn cynnwys 6 proton. Mae niwcleus carbon 14 yn cynnwys, wel, sawl niwtron dio? Mae o'n 14 tynnu 6, dwi wedi gwneud yn barod dyna'r diagram chi, 8. Right? A wedyn hwn dy'r unig un sy'n di dal nifer ydy, mae niwcleus hwn yn cynnwys sawl electron. Does na'r un electron yn y niwcleus. Iawn? Mae'r electronau allan fan hyn yn rhywle, right? Yn orbitio o gwmpas y lle. Right? 6 ohonyn nhw gyda llaw. 2 yn yr haen gyntaf oeddech chi'n gwneud yn cemeg, a wedyn, so mae yna 2 ar yr, hwnna fan yna, yn y 2 fan yna, a wedyn mae yna 4 yn does ar y gramen nesaf. Right? So, well, fi roed nhw mewn, 3, 4. Right? Dyna 4. Dyn nhw ddim yn y niwcleus. Mae nhw'n yr atom, dyn nhw ddim yn y niwcleus. Right? Dyn nhw ddim wrth raddfa, cofiwch, oes yna niwcleus yn llawer iawn llai. Beth bynnag, mae niwcleus yn 1.46 yn cynnwys dim electron. Does o ddim electron o fewn y niwcleus. Okay? Reit, a dyna diwedd cwestiwn 3. Please, edrychwch arno fo, deallwch o. Iawn, ych chi'n siŵr bod nhw'n gwneud synwyr. Ac os nad ydw dal ddim yn gwneud synwyr, dewch chi'n weld i. Neu rhywun yr adran cemeg. Os ydych chi'n gwneud o'n cemeg hefyd. Neu'n cemeg eto hefyd. Reit, dyna fo diwedd cwestiwn 3.